Kai m po naa liɣiri nyaɣisi o. A doo a na ku kpɛla kpe tulaale shɛli nyɔbu ka ŋɔ. But ba a lee teeri kaman ti mini a ni daa be fara ni. Well liɣiri ni o teebu di well kaman bi tamdila yoma. A teera ni ti mini a na mi be wahala ni. No, a ti kum ku tooi mali ti ka ti ʒen suɣili. Mini ni mo like Dagban lari yɛn nyɛ ŋɔ. So so an pali lari shɛli ŋɔ bali dini m-bala. N lari la ŋmani Africa lari. Liɣiri lari m-bala. Rashi chɛ ka maa do headset ŋɔ ka di niŋ di kana boo. Liɣ ai so a ni lari shɛli ŋɔ liɣiri lari ka a lari maa. Naawuni zuɣu liɣiri lari m bala maa. Gold ka a yi ŋɔ bee eh, zuɣu kambɔnsi maa ni ni dooi shɛŋa. Awa ka kambɔŋ ku lan dooli n tooi lan doogi n yuli ŋɔ pa di zuɣu. Kambɔŋ ku n Wa dooli. yu pala o di customize mi. Akai. La ila shata banda. Tini ka tini ka booni bin daɣisi maa. So di cost kaman a ni daa niŋ li di customize one maa zaa kaman. N di tabili there is no way you can explain it in China because di be poya zuɣu because bini niŋli China hali ka ti paana Ghana ŋɔ binshɛɣu kam zaa n poster mi so. So bini daa ku niŋli ka di nyɛla plane so di maŋmaŋ di ku kpɛya plane. Yeah, ka isi gbula ŋmɛli. Hali na ka di niŋ delivery hali na ka bi ti zaŋ ti a. Di binshɛɣu kam di be n TikTok. Wow. Yeah. I'm proud of you bro. Yiŋɔ ni maa n pa yaai kuriti maa shɛm maa ti bi change bini. Bɛ lee miri laati. Laati n ti tahi yiŋa. So n ku yi.